Yes, ma'am ko adala ta digite personal appearances da umay dito office tayo ta DJ Met kit diti kayat ni Gov Matthew idi ko ma'am nga haan lang ko mga agpatingga dito speak up I'm here tayo ti online nga agi share lang iti wisdom no dikit kayat mas kayat ni Gov nga jay mismo tao umay dito tapno di kasta pagsasaritaan nga usto digiti problema da especially iti mental health problems da and mental health issues da ma no gaputa adamin ti dimakkel nga numbers ma'am iti umumay diti speak up I'm here so nangnayon tayo iti mesa maneng professional nga parang professional psychological first aider tayo dito ma'am DJ ti pakakitan ma'am that Ilocos Norte Youth Development Office can iti speak up I'm here kat working and madamdam again iti opisina at the grassroots so DJ matla pagpintasan na ma'am nga somehow nagiging known dito nga office So mano amin dagiti professionals no kadto ti adaan kami ma'am iti four nga professionals tayo diti speak up I'm here and our center ket 24/7 latangan naka-open dagiti hotlines tayo ma'am and of course partner mila ta ti MMMH ken iti other pay nga mental health institution diti Ilocos Norte tapno di kasta no masapul da iti clinical nga supporten ma'am mai patulod iti opisina digiti nga cases tayo. Anati kang runaan nga mental health issue nga mapaspasaran ti agtutubo sir, ma'am? No Jack Mariro ma'am kasi no Jack Mariro ma'am ti mostly nga mauawat iti opisina nga mental health issue when anxiety gapos may theory lang dito ma'am ti ngamin amumi gapu iti siguro deti technological advancement ibagaklatan gapu ti pan naka-expose tayo kadigito mabasbasa tayo ngamin aminen mabuybuya tayo ang ngamin aminen kat ipipantay ti bagitay kadigijay so mas nagiging vulnerable digito nga agtutubo ken digito datayo nga Ilocano as a whole so ti makikita ti rumrumor ma'am kadigitay previous cases nga naawat iti speak up I'm here ma'am kat dagita anxieties with depression naman ma'am adam lata cases ti depression ngem tingurod ko nami itayen digita ngamin clinically diagnosed no kwan ma'am kat ipasami iti MMMH at psychological first aid mo pay lang ti kaya nga ipa ay iti Ilocos Norte Youth Development Office.